Ai minta, e tema ta sumamente importante, si nos come mas tempo, nos ta bai hasi orashon pa nos drenta den e tema. Eterno Dios, nos ke gradisí Señor pa un dia mas. Danki Señor pa otro sabat ku den pas i trankilidat nos por bini den e lugar aki pa nos por skucha palabranan di bida. Permití Señor ku e mesun Spiritu Santu ku a yuda nos durante den siman ku a papia i el a splika Iluminá awe meinta tambe, Señor, por ta nos Maestro, nos lo sinti, nos lo skucha e kosnan grandi, e kosnan urgente, e kosnan importante ku Señor tin di bisa kada un di nos ku ta akinan presente. Bendishoná kada persona, Señor, ku a skohe laga nan kosnan para pa bini skucha Bo, Señor. Laga ku ora nos sali for di e lugar aki, nos por ta konvensí di un kos, ku nos a skucha e bos di Dios. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amen. Esaki ta bida eterno. Mi ke invita bo ban den Bijbel. Ban den e buki di San Juan, kaminda nos tabata na Echo i dis dilanti dje, San Juan kapitulo dieshete, i nos ta bai para ketu na e Palabra di Dios. Juan kapitulo dieshete, i nos ta bai lesa tres versikulo einan pa nos kuminsá pone nos fundeshi, di manera ku nos por edifiká nos edifisio, di manera ku ora nos yega e dak, tur hende por a komprendé kiko Dios ke bisa nos awe mainta. Juan kapitulo tres, perdon, dieshete, versikulo unu Te ku tres. Juan diesshete, un te tres. Ta kere bo tene, si bo tene levisamentu, bèrdat? Amèn. Nos lesadó tin mic? Adelante. E kosnan aki Hesus a papia, i hisando su kara na shelu el a bisa, Tata, e ora a yega. Glorifiká bo Yu, pa e Yu glorifiká bo. Meskos ku bo a dun'é outoridat riba tur karni pa e duna bida eterno na tur esnan ku bo a dun'é. I esaki ta bida eterno, Amèn. ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero, i Hesukristu, kende bo a manda. Gloria Dios, amèn. Mi rumannan, esaki ta bida eterno. Paron, por sierto esaki ta e último orashon di Hesus kompakto. Huntu ku su disipelnan, poderosamente el a resitá e palabranan aki, sabiendo ku e tabata bayendo bèk serka su Tata, pasobra el a skohe pa hasi boluntat di su Tata. Ta apresiá di ruman, Hesus a bisa dos kos importante kinan el a bisa, I esaki ta bida eterna, pa nan konosé bo, esta, Dios, e úniko Dios berdadero, i Hesukristu, kende Dios a manda. Ruman, nos papiando di konosementu aki ta un rekonosementu, ta e konosementu Experimental. Bo no por conoce Jesus manera Dios ke pa bo conoce simplemente dor di lesa. Un ta esey ta e intencion cu Dios tin. No ta esey ta e conocemento cu Dios ta papia di dje. Dios ta papia cu un conocemento manera bo conoce bo telefon, cu bo ta relaciona cune constantemente. Manera bo conoce bo tata, bo mama, bo amigo, bo frei. Asina bo ta relaciona cu e persona. Asina Dios ke pa e hende cu ke biba pa semper, cu ke bida eterna, Konosé Dios. Amèn. Kier men di rumannan ta algu eksperimental. Nos mester por komprendé e ta un konosementu bibu i aktivo. Bon por konosé Hesus ku kada luna ora smak dal bo bo ta i buska Beibel pa habri, segun bo haña tempu bo ta bai iglesia, bon por konosé Dios nunka. Ami konosé un hende ku ta frai asina, un bia pa aña. Oké? Kier men di, Na e momento ku bo ke konosé e persona ku bo ke forma bida kuné, bo futuro, bo ta trata pa ta mas tantu posibel, tin bia ta asta dimas, ha. Ku tur rèspèt. Sa tin bia ta nos konosé otro asina tantu nos a kansa. Pero mi ke bo komprondé ku loke mi ke bisa bo ta e mester ta un konosementu bibu i aktivo. En bo ta algu hermano neutral, algu ku a paralisá, algu ku ta einan. No, ta algu ku bo ta deseá, ta un kos ku bo ta bringa p'e. E mester un konosementu ku ta hiba bo na un transformashon. E mester ta basá ku bo ke kambia, bo ke transformá. E hende ku ke relashoná ku Hesus ku no ke kambia ta perdiendo su tempu. Bo ta ei ku mi? Si bo ke relashoná ku Hesus anto bo no ke kambia, ami ta bisa bo, bo ta bes ta perdiendo bo tempu. Pasobra bo no por bin den kontakto ku Hesus sin kambia, ruman. Ke òf no ke, si bo bin den kontakto ku Hesus, lo bo kambia. Ta p'esei hopi hende ta preferá di keda leu for di Hesus, pasobra si mi bini den kontakto ku Hesus, ruman ke òf no ke, lo mi kambia, òf mi tin ku para e proses. Pasobra laga mi bisa bo, Hesus ta asina poderoso, asina amoroso, miserikordioso ku bo no por resistí, niun hende no por resistí e amor di Dios. Bo ta ei ku mi? Un hende por bisa, No, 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 ai no. Mane mi konosé un señora, ta ta den un krusada na un iglesia, Anto e señora ki a bini, mi ta kòrda el a bini, e kos a kuminsá djadumingu, djawees mas un yamada poderoso, anto e señora ki a bini si kamiora kaba el a yama den mai, di ku mi tin ku e bisa bo, mi tin ku e puntra bo. Ok, m'a kaba ta, m'a bisa ku dje, e di ku mi, E e yamada ku bo a hasi ta pa boutismo? Mi di kuné, Sí, Señor a komprendé ta. E di, No ta pa mi bisa bo ku ami no ta boutisá, pasobra mi no ta kambia religion. Mi di, Anto si ta bon, Señor a sigui bin, pasobra por lo ménos bo tin intenshon di konosé Dios, ta bèrdat? Sí, sí, sí. Oke, sigui bin. Rumannan, den e boutismo e ta ta e promé persona pa boutisá. Bo no por resistí Dios, ruman. Ami a bisa Dios 20 aña, bo ta tin 21 aña, Señor, Den mi página, den mi buki tin dos, den dos página. Uno, mi no ta kambia mi religion. Dos, mi no ta kasa nunka. Ma kasa na desèmber, boutisá na mei. Ke mende? Anto mi ta bisa bo, bo no por resistié. No, bo tin ku hui, sera bo orea, bai leu. Si bo keda serka Dios, man ke òf no ke, lo bo kambia. Amèn? Anto esei mi ke pa bo komprendé, ta un konosementu di transformashon, apresiado ruman. Ta un konosementu indispensabel. Bo no por sak'é afó, bo no por eliminé. Mi ruman, un hende práktikamente mester komprendé ku Dios ta interesá pa hende konosé pa motibu ku bo tin libertat di skohe. Bo por skohe pa bai leu for di Dios, mi ruman, pero bo skohe pa bin seka. Ora bo bin seka, ruman, bo tarea prinsipal ta buska i siña pa bo konosé Hesus i konosé su Tata na shelu. Amèn. Então, e ta sumamente importante i finalmente ta un konosementu basá riba fe i obedensia. Si bo no ta obedesé Dios, si bo no ta kere den Dios, ta imposibel pa bo konosé. Bo no por konosé Dios si bo no ta dispuesto pa obedesé ni tampoko kere den dje. Anto esei ta lógikamente tempu ta bai bo ta bai pèrdè. Pero e hende ku komprondé ku bida eterna ta konosé Dios, mester komprondé e tarea e loke Dios ta bisando nos hopi binta. Ke mi ruman, laga nos komprondé ku por lo ménos. Ya nos a komprondé kaba nos tin e base, bida eterna ta konosé Kristu i konosé Dios ku a mand'é. Tabata e kòmbersashon entre Hesus ku un señora samaritano. Entre hudiu ku samaritano tabatin un guera letárgiko, un guera di añosnan, di generashon pa generashon. Kos ei a kuminsá den tempu di nos Tèstamènt Bieu. Ora Hesus a yega ainda tin un enemistat masha masha grandi mes entre dos nashonnan aki. Anto Hesus a bin como meimei pa pone pas. De dónde pues tienes el agua viva? ¿Eres mayor que nuestro padre Jacob, que nos dio este pozo, del cual bebieron él y sus hijos y sus ganados? Quien bebiere de esta agua volverá a tener sed. Mas el que bebiere del agua que yo le daré no tendrá sed jamás, sino que el agua que yo le daré será en él una fuente de agua que brote para vida eterna. Amén. Señor, dame esa agua. Aleluya. Para que no tenga sed ni venga acá a sacarla. Ve, llama a tu marido y vuelve. No tengo marido. Bien has dicho, no tengo marido. Porque cinco maridos has tenido, y el que ahora tienes no es tu marido. Esto has dicho con verdad. Señor, parece que eres profeta. Mi ruman, el a rekonosé algu ku no el no a logra mira den niun di e otro hòmbernan hudiu ku el a topa. Kòrda bon, e señor aki ta papiando ku Hesus, e ta samaritano i mentalmente e tin un prehuisio. Den su mente ta bes ta deskualifikando ku esaki ta un djòmber hudiunan abusador ku ta probechá etcetera. Asina el a kuminsá trata Hesus. Pasobra entre nan dos nashonnan ta tin un guera. Pero rumannan, Hesus ta e tipo di hudiu ku ta diferente for di e otro hudiunan. Amèn. Anto apesar ku ta tin un guera, rumannan, Hesus no bai alimentá e guera. No. Hesus a bin ofresé e muher aki loke ku e muher aki ta tin mester. Ta bon pa bo komprendé, apresiado ruman, ku e muher aki realmente ta tin un nesesidat di kual e mes no tabata sa seka ken e tin ku hañ'é. Dios ke mira su nesesidat, rumannan. Dios ke komprendé esei. Hesus a bai buska kontakto ku e muher aki, meskos ku Hesus tur anochi ei riba nan i awe meinta ta buskando kontakto ku bo. Amen. Pasó loke ku bo ta buska hopi bia ta bo nesesidat, pero hopi bia bo ta buska e kaminda lo bo no hañ'é. Te ora bo komprondé ku loke bo ta falta, loke bo ta falta ei, Dios tine. Ban den Juan kapítulo kuater i nos ta bai lesa seis versíkulo pa nos pone e plancha pa nos sigui dilanti. Juan kapítulo kuater, versíkulonan unu te ku seis. Fásil pa bo ña den mesun buki nos ta, Juan kapítulo kuater. Oke, si nos tene levisa amèn, lesa do adelante. P'esei, ora Señor a haña sa ku e fariseonan a tende ku Hesus tabata haña i batisá mas disipel ku Juan, ounke ku Hesus mes no tabata batisá sino su disipelnan, el a sali for di Judea i e bolbe bai Galilea. I e mester a pasa dor di Samaria. Asina, el a yega na un stat di Samaria ku yama Sikar, pegá ku e pida tereno ku Jakòb a duna su yu hòmber Hosé. I ayanan e pos di Jakòb tabata. Hesus anto, kansá di su biahe, a kai sinta na e pos. I tabata mas o ménos diesdosor di mèrdia. Mi rumannan, Beibel ta bisa nos ku Hesus a bai sinta diesdosor di mèrdia warda un señora bin saka awa. Un tabata niun otro hende. E señora ei, Hesus kier a ofresé loke e señora aki tabata buska desesperadamente na tur parti di mundu. Mi ruman, wak ki tipo di Dios ta esun ku ta yama bo, wak ki tipo di Dios ta esun ku ke relashoná ku bo. Un Dios ku ta bai sinta den solo kayente diesdos ora i merdia pa e ofresé e señora aki loke e señora tin hopi, hopi nesesidat di dje. Bo ta ei ku mi? Ke mehor Dios invitá bo aki nan, ruman. Un ta pa loke ta hasié. Ora e Spiritu Santu impreshoná bo, bai riba nan. Pasobra ei riba Dios tin bo nesesidat. E koko bo ta kana buska ei, bai serka Dios, bo ta hañ'é. Anto ora Dios duna bo, e ta sigur i e ta dura pa semper. Amèn. Mi ruman, Hesus a sinta warda e muhé aki. Dikon? Òf señora aki. Dikon? Pasobra e señora aki no tabata bai buska awa, òf e saka awa na pos atardi, ora tur otro hende muhé tabata bai, ni e tabata bai mainta, ora tur hende muhé tabata bai. Dikon? Pasobra e no ta ke pa nan puntra su bida, pasobra e sa ke nan gusta redu. Asina e ta bai Jesus or, kaminda e sa sigur ke e no ta topa niun, pa asina e yega saka su awa i hala kita. Mèrdia, rumannan. Pero ta tin un hende ku tabata sa ku e señora aki tabata sufri, rumannan. I e hende ki a skohe pa sinti nan ward'é. Ruman, ora Dios sinta warda bo, no ninga Dios, ta simplemente skohe pa muri. Amen? Bo ta ei ku mi? Rumannan, Samaritano, manera mi sa ku samaritanonan ku hudiu no tabata parti un plaka ku otro. Nan tabata rival. Samaritano ta un nashon ku semi-pagano ku hudaismo, nan a bin meskla, nan a bira loke nos konosé samaritano, nan tabata adorá diosnan falsu, nan no tabatin rèspèt di Dios e Kreador, etsetera. Nan tabata tin hopi orguyo pasobra Jakòb praktikamente ku tabata un di e patriarkanan tabata ta nan nan héroe, esun ku a forma nan òf a funda nan. Tambe nan tabatin un seru ku ta e seru di Gerizim ku nan tabata masha orguyoso di dje i tambe un pos, kerido rumannan, pa bo por komprendé, i nan tabata sinti nan orguyoso Opuesto dje hudiunan. Meskos ku e hudiunan tabata sinti nan orguyoso di Abraham, nan tabata sinti nan orguyoso di di Jakòb. Anto nan por ta e divishon rumannan, e guera ku tabata pa añosnan. Hesus a sinta wak e señor aki. Dikon? Pasobra e señor aki, rumannan, di akuerdo ku versíkulo shete, i nan mes por ta, versíkulo shete, e señora aki tabata tin un nesesidat sumamente grandi. Versíkulo shete, kla. Nos ta keda lesa i nan mes tene bo baña i nan nos ta keda saka mensahe dje merdia. E ta bisa, A bin un muhé samaritano pa saka awa. Hesus a bis'é, Duna mi di bebe. Ke mero manera a bin un señora ku Hesus a sinta warda. Es mas, Hesus tabata sa ke tin ku bin, Hesus tabata sa e ora, Hesus tabata su nesesidat, Hesus tabata sa ku praktikamente e señora ke koe ta bai reakshoná. Mi rumannan, Hesus tabata sa tur kos. Pero komo ku ta tin e prehuisio, siendo Dios, E a start e kombersashon. Ken a kuminsá e kombersashon? Hesus, rumannan. Amèn? Kon El a kuminsá? Duna mi di bebe. Ke ku otro palabra, apresiado rumannan, Hesus a kibra e barera. Dikon El a kibra e barera? Pasobra ta tin un guera, ta tin un desunion pa añosnan entre e dos nashonnan aki. E muher aki tabata ta un señora yen di compleho inferior. Pasobra e problema cu e di hende ta cu algun bia nos tin asina tanto compleho inferior cu nos ta sinti cu nos ta menos cu tur otro hende. Anto bo ta komportá bo mes asina, bo tin ke dei den bo kabes i bo ta trata bo mes manera komo si fuera bo ta ménos ku tur otro hende. Pero si bo bon para ketu, bo ta landa rosea meskos ku tur otro hende, bo tin pulmon meskos ku tur hende, bo sanger tambe ta kòrá meskos ku tur hende, kema finalmente bo tambe ta muri meskos ku tur hende. Ku otro palabra, rumannan, e hecho ku bo ta deskualifiká bo mes komo ku bo ta un persona inferior, rumannan, e ta bini di piká. Bo ta ei ku mi? E ta bini di piká, rumannan. Paso, ki ta pasa? Bo ta haña ku e hende ta sinti, por ehèmpel, si e ta efo pará, bo ta bisa e, Bi sinta kinan? E ta bisa, Un-un, no. Bi sinta yo? No! Mi ta sinti trana. Dikon? Pasobra mi bin dilanti ta komo si fuera tur e ta wak mi. Pero man ta hende bo tambe kòke tur hende? Ki ta e problema? Hopi bia e hende ta pensa ku e ta ménos entre hende. Ruman, ora bo ta meme hende, bo ta igual. No sei. Bo ta bo ta en extremo ki banda, pero bo ta en otro banda, e hende ki banda ta super orguyoso. Ke men ku bo ta e ta asina orguyoso ku ora e kuminsá papia e ta papia di bosnan, ami ku bosnan. Bosnan. Kiko dikon super orguyoso rumannan? Ke men esaki a pasa mi di djaya banda. Esun e banda ta sintié ménos, esaki ta sintié mas. Rumannan e tambe ta un problema. Rumannan bo tin ku keda mei mei. Bo no ta ménos, bo no ta mas, bo ta igual. Nos ta ei? Bo ta igual ku tur hende ki den. Ke men trata bo mes manera un hende, pasobra tur hende bo ta. Anto ruman, e señor aki ta tin problema. Despues e ta bai atardi, ta bai mainta. E ta bai mèrdia. Ora ku e tin sigur e ta topa un hende. Te bo por komprendé ora, rumannan, ku Hesus a sinta ward'el. E señor aki ta tin yen problema familiar, yen frakaso den su bida, yen piká i bèrgwensa, rumannan. Emoshonalmente pasobra e ta kibrá, e tabata desapuntá, el a wòrdu huzá, mal huzá, e tabata solitario, e ta tin mala suerte manera e ta konsiderá, frustrashon ku hopi heridanan, yen di dolor. Un persona aki mester Hesus! Mi por ta papia ku un persona igual awe minta? Ku kisas bo no papia ku boka, pero Dios ya mira bo kurason. Mira un persona asina ki mester mester di Cristo mas pronto posibel, amen. Yo bibi ora Dios intenta pa topa ku e persona e awe pasobra kisas mañan ta fatal. Kisas e persona den su kurason a bisa awe ta laatste dia, mañan mi ta bula februgio, mi ta fada, mañan mi ta bula februg. Ruman tin mia Dios ta yama e persona na tempu ruman, pero bia nan ta tende. Finalmente ta hasi kos tòg ku e enemigo a hinka den su kabes pa es. Señor aki Hesus a sinta ward'é, pasobra probablemente no ta tin mañan. Hesus a sinta ward'é señor aki. Tur rumannan, Hesus a bis'é algu sumamente interesante. Hesus a bis'é, Duna mi di bebe. Rumannan, komo simplemente Hesus a kuminsá kombersashon ku abo? Kisas Hesus a simplemente bisa bo, Ban resa, ban papia, ban kombersá. Mi rumannan, Hesus a kibra e prewisio bisando e muher, Duna mi di bebe. Pasobra Hesus a start e kombersashon. Ke e muher a bis'é? Bo ta wak ke e muher a bis'é? Versíkulo nuebe. Ke e señor a bis'é? Komportá ku abo, siendo un hudiu, ta pidi ami, un muhé samaritano, pa duna bo di bebe? Ke men komportá? Mi ruman, e señora ke ben di, Ban serio, kon abo, siendo hudiu, ta pidi ami, samaritano, duna bo di bebe? Haló! Un hudiu no ta mete ku un samaritano. Si un samaritano sinta aki riba, e hudiu no ta sinta. Si e samaritano kana den e kaminda, e hudiu ta buska un otro kaminda, e no ta bai djei. Ser humanonan, rumannan, riba tera, anto Hesus siendo hudiu ta tin ku basha e muraya ebou, rumannan. E muraya di separashon ei, e muraya ku praktikamente no tabata benefisiá den nada, sino e tabata ta alimentá rabia i orguyo konstantemente. I rumannan, bo por imaginá bo ku Hesus no a trese pas, ku Hesus no a trese pas, awe ainda nan ki ta bringando. Pero ora Hesus a bin, rumannan, Hesus a basha e muraya abou. Ruman, no importa e muraya ku tin den bo bida, no importa e difikultat ku bo tin, Hesus, ora e yega den bo famia, e ta trese pas. Kisas bo no por pordona hendenan ku hasi malu ku bo ei, pasobra bo tin rason ku bo ta odia nan, pasobra nan hasi malu ku bo, fine. Pero dia bo topa ku Hesus, ruman, bo no por sigui alimenta e maldat ei, amen. Bo tin ku skohe pa pordona nan pa abo haña pas. Bo no por kanda ku Hesus ku frustrashon. Bo no por kanda ku Hesus ku rabia, ku gana i venga. No! Hesus siña bo pordoná. Ora tema dje era pordoná pa bo haña pordon, ruman. Enton, apresiado ruman, bo por komprendé ora ei ku Señor Hesus a kuminsá papia kuné, e Señor a reakshoná den su naturalidat normal. Kon abo siendo hudiu, hudiu, ta pidi ami samaritano? Bo ta ta un nòmber ke sali en saku antor tin. E ta di unda el a bin? Ta wele yega na Samaria? E no sa. Pero Hesus ta sa mas di loke señor aki por imaginá. Pero ke Hesus kier hasi? Forma un kombersashon pa yuda e persona aki komprondé mishon, loke bo ta buska. Lamentablemente, ta hudiu tine. Ma bo ta ku mi? Hesus ke yuda komprendé loke bo ta buska, loke bo tin mester, loke tin bo kara será larga, largu asina, halá asina ku bo tin bon por smile, ta hudiu tene asi. Ta mira e señora simplemente a trata ta para duro riba su punto, bo por komprendé ora ei. Versíkulo dies. Hesus a kontest'é i a bis'é, Si bo tabata konosé e don di Dios i ta ken ta esun ku ta bisa bo, Duna mi di bebe, lo bo a pidié i e lo a duna bo awa bibu. Gloria Dios! Mi ruman, dikon e señor a reakshoná asina? Pasobra e no tabata sa, e no tabata konosé Hesus. Mi rumannan, bida eterno no ta konosé Kristu. Amèn? Hopi hende awendia ta biba miserablemente riba e mundu, biba den un mundu malu, biba malu i muri malu, rumannan. Anto e pregunta ta, ki sentido ta tin ku el a nase? Esei ta loke shelu ta puntra. Ki sentido tin ku e persona ku e nase no e nunka ta tin interesá di buska e otro un banda di berdad? Ora el a mira tur e ta bai ous, e tambe a bai ous. Ora a puntr'é, Dikon bo ta bai ous? Bon, tur e ta bai ous pasobra mi hasi. No, ruman, wak ta segun ki ta e motibu ku bo ta bai ous. Pasobra si tur e ta bai hende robes, bo tambe ta sigui nan. Esei ta e forma loke e enemigo ta traha awe, ke ta hasi krea preshon di grupo, anto ta manipulá. Mayoria ta hasiendo hopi kos ku nan sa dikon nan ta hasié. Bo ta ei ku mi? Mayoria hende ta hasi hopi kos di kual nan no sa dikon nan ta hasié. No papia mes di bisti, kome, dikon? Pasobra mayoria simplemente ta hasié pasobra e mayoria ta hasié. Ora bo puntra nan, oke, ki benefisio di ami? Sa, tur e ta hasié porque mi hasi, pastor ta kansa mi, tur e ta hasié, mi ta hasié. Pero ora bo yega na konosé Cristo, e kos tin ku kambia, amen? Awor bo ta hasi kos ku sentido, bo ta hasi kos ku motibu. Ku mañana ku Dios ker un angel pará bo bisa bo dikon bo ta bisa pa tal i tal i tal i tal. Amen? Tur rumannan, e señora aki simplemente Hesus a bis'é, Bo ta reakshoná asina, bo ta papia asina ku mi, pasobra bo no sa ken ta papiando ku bo, uno, i bo no sa ki ta e don di Dios. Bèrdat, e señora ki no tabata konosé Dios, e no tabata konosé don di Dios, e no tabata konosé Hesus, e no tabata sa nada. Dikon? Su forma di reakshoná. Hesus di, Al kontrali, bo riba mi a kuminsá kombersashon, pero si bo tabata sa ken mi ta i bo no sa, abo lo pidi mi awa. Anto ami lo duna bo e awa, e awa ordinario aki, lo bo duna bo awa bibu. Mira, e señora tabata kore tras di un awa ordinario. Hesus di ku ami tin awa ekstraordinario, ku bo no ta haña niun otro kaminda sino solamente serka e. Hermano, nos por komprendé ora ei dikon Hesus a sinta na e pos. E señora ki ta tin mester un otro awa, di kual semper bai e ta bin buska e mesun awa ku ta duna e mesun resultado. I laga mi bisa bo, ruman, den bo bida, tanten ku bo ta hasi konan menko, bo ta haña e meun resultado. Si bo ke haña otro resultado, bo tin ku kambia òf kuminsá hasi kos otro manera. Amèn? Pero tin bia nos ta den nos comfort zone, ku nos no ke pa Dios saka nos, pero bo ke pa bo kambia. Kon kos ta si kambia si bo ke kambia di comfort zone, rumannan? Tin bia bo tin ku purba, por lo ménos di otro manera. Manera mi staba yera, nos bida bira rutina den nos mente. Nos ta hasi hopi kos simplemente outomátikamente mi ta hasié. Dia mi a siña stür, nobo nobo, basta aña pasá, ami ta puntra mi mes, ta kon mi ta bèt so anochi lo mi dun pone un lus den outo pa mi mira e trek ku nan ei pasobra ta mi mira ku nan anochi. Ami ta pensa no. Bloki pa mi kabes, mi ta pone lus di bou so, mi ta mira nan, rumannan awe mi ta kombersa, papia, bebe, kome, papia na telefon, tur den outo, outomaticamente mi ta hasi tur e konai. Pasobra el a bira un rutina kaba den mi mente. Ora ruman, ora bo bida bira asina ei, bo por asta yam'é un bida bon, un bida safe, kaminda e direkshon ku bo ta bayendo ta totalmente kontrali. Pero hopi hende tin e tendensia di kuminsá realisá ku bida ta bai malu, kos ta bai malu, pa motibu ku rondó di nan e kon a kuminsá faya, aunke nan ta bai hende direkshon robes. Anto hopi hende tin e engaño di bisa, No, kos ta bai bon, maske ta bai hende direkshon robes, pasobra simplemente kon nan rondó dje ta bai malu. Rumannan, Dios a permití nos yega den mundu aki, apesar di tur e trabanan ku nos por pasa den i asta kai afó, ku un deseo, konosé Dios i risibí e don di bida. Amèn. Esei ta e úniko motibu. Tu bo por komprondé, apresiado ruman. Versíkulo 11 i 12. E muhé a bis'é, Señor, bo no tin nada pa saka awa kuné i e pos ta hundu. Unda anto bo ta haña e awa bibu ei? Akaso bo ta mas grandi ku nos tata Jakòb, ku a duna nos e pos akí i for di kual e mes i su yunan i su bestianan a bebe? Mi rumannan, bèrdat e Señor ta tin un punto. Señor, bo tin ku e saka awa. Pero ruman, Hesus no bin saka awa tampoko. Hallo! Hesus a bin parti awa. Bo ta ei ku mi? Hesus no bin tuma, ruman. Kon Hesus a bin duna. So algun bia nos ta pensa ku Dios ke kita nos kos, Dios ke kita mi kontentura, Dios ke kita mi plaser. No hende ke ke boutisá mi pa mi kuminsá bira mal. Ruman, herstel. Ta nos tin mester Dios. Bo ta ei ku mi? Kon leu bo keda fo'i Dios? Kuantu bo skonde, kuantu bo kore, bo mester Dios. Bo sa e rosé di bida, no? Ta di Dios so e ta bin. Anto tiende bo tene bisa, no, no, no. Manera mi tene un hende bisa un bia, no, un kabayero, no? Nos, nos, nos a bai bautisá su frei. Nos a batisá su frei. Su frei ta batisá, el a bisa ku mi. El di ku mi, e dia mi ta pastor. Di, Brother, bo ta poko abusador. Mi di ku abusador? Di ku si, bo ta batisá mi frei? Mi di ku wara, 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 wara. Bo frei a skohe pa batisá, ruman. Ta bisa den awa. No, pero e sa nada. Mi di ku bo tin un puntr'é. Ai, bo sabi koi. No, pero mi sa ken sa. Mi di, komo ta bisa mi sa? No, e sa, e sa. Mi ta bisa mi no sa. Mi di, ya mi puntra no. Pero ora freka sal fi awa, mi sa e puntra, mi ta brasa e bana. Ruman, su mane sema prediká, mi ta kòrda mane awe, mi prediká e tema di huisio, mi prediká, tema di huisio mi prediká, un tent den kanga. Ruman, mi a kabi prediká, nan di ku mi bròder un e ta yama bo. Un tin un un gai ta yora den ta yama bo desperadamente. Bai, rumannan, kema yega topa e gai ka Humia mi yera kanti awa ta yora, Mi ke batisa, mi ke batisa, mi ke batisa. Hermano, mi mester a batis'é. Pasobra yera ta poko kos el a hasi, ku e no sa nada. Mi di kuné, laga Dios hasi su trabou. Pero ora Dios bati na su porta, te ta yora wou, mi ke batisa. Mi di, no, djasabra, nos a sa den siman. Djasabra, no, no, mi ke batisa. Hermano, finalmente a hasi djasabra bèrdat. Pero bin defendé, bisa ku nos ta abusá ku, ruman, tin bia, ruman, tin bia, ruman, nan expliká, ruman, ku Dios ke pa bo bautisa awoki, no? E ta hasié tòg? Sí òf no? Pero Dios no ta e tipo di Dios ei. E ke pa bo hasié boluntario. E ke pa bo skohe. E ke pa bo komprondé ku ta felis i ke hasi bo. Loke bo falta, e ke duna bo. Amèn? Pero Dios por tembla e lugá ke awoki, no ku bo disen, Pastor, batisá mi awoki, pero mi ke basha den. Ki dia ta tin dos temblor, rumannan? Ora mi buska Bijbel, Bijbel kaba na Kòrsou. Dos temblor so ta tin. Ta kòrda nan? Un djawees, un djabièrnè. Dis un ratu Kòrsou a tembla, ruman, tur Bijbel a kaba. Esei ta hende tòg? Rumannan, Hesus a bisa muhé simplemente, e Señor ta puntra si unda bo ta saka awa bibu. Hesus a wak práktikamente bo ta dominá pa ignoransha, bo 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 no ta komprendé, bo ta ignorante, anto spiritualmente. Kende Hesus un bai di argumento ku nan e no sa. Hesus a bisa kaba si bo tabata konosé e don di Dios i tambe sa ken ta bisa, abo lo a pidi awa. Bira e Señor tabata siegá den un speransa falsu. Kende e ta religiosamente e Señor aki tabata pensa, haló, ke tabata bon. Hesus a yuda komprendé ku no, mi señora, bo ta leu fe mat. E señora ke tabata mará den tradishon bashí, e señora ke tabata saturá pa un prehuisio bieu, ku pa añosnan e ta tin rason riba dje, el a bringa riba dje, pero esun ku ta papia ku bo wòk, ruman, no ta hende, ta simplemente ta Dios ku a bira hende. Amèn. Ke mi hermano, ora Dios ta trata ku bo, no wak e pastor ku ta prediká, no wak e lai ku ta prediká, wak kiko Dios ta manda bisa bo dor di dje. Legu mas e mensahero, wak e mensahe. Kuantu bia nos ta deskualifiká e mensahe pa motibu di e mensahero? Laga mi bisa bo riba si Dios tin ku manda diabel bin bisa bo ku Hesus ta amor, e ta hasié. Anto esei no ta kita ku Hesus ta amor, amen? O bo no ta kere pasobra diabel bin bisa bo, esei ta esei no ta fair. Osea, finalmente ruman, maske diabel no maske diabel no bisa bo, Hesus ta amor. Bo ta ei ku mi? Ke mi rumannan, Dios ta buska instrumento ku e ta kere adekuá den momentu ideal ei pa salba abo. Nos ta ei? Un hòmber tabata kore su outo, di ripiente el a mira su tayo pas'é, zup! E di e tayo pasa mi tayo, ora ku e bisa ku e tayo, bra! E outo a kai. Ma el a kana be ku e tayo, bin bèk na e banda di un restor. Ruman pone ta komi tasio. Ambos sabí rumannan, una dashi. O tin un gai sintá riba e muraya, supuestamente un loko, i sa kara wak i me, serio? Año, ignor'é. Bai pariba rumannan, buska, buska, bin pa bou ta buska, buska, buska. Mi ruman, e ambos sinta por a wanta. Mi di kine, Meneer, bon tardi. Ki meneer ta buskando? E di kine, Ken? Kon? Ki meneer ta buskando? E di kine, Mi bou ta wilnan no. E di kine, Ah, meneer ta buska bou ta wil? Si, ma shon ta buska mi pañanan. E di, pero mene, dikon bo ta kita un fe e otro wielnan, sobra tres nto bo ta pega esun kor be kas? Bèrdat? Bèrdat? Mi ruman, sabí no? Un ke men ku bo sa tur kos, ruman. Ta yega un mucha kisas duna bo un mensahe ku nunka bo a para ketu. Ruman, Dios por bia usa e kanal pa trese bo na humildat pa bo rekonosé ku te ta papia ku bo. Amen. Entonces Jesus kere yuda e señora komprendé, Mi bèrdat mi no parse e hende ku bo ke men ku mi tin ku ta ei. Pero laga mi bisa bo, señora, loke bo tin mester, ami tine. Esei Jesus kere bis'é, E awa bibu ku bo ta buska ei, ami tine. Unda bo tin awa bibu? Bo no tin ni ku e saka awa. Bo no sa ku awa bibu. Mara bo ke sa ken ta. Ruman, tin bia hende ta trata Dios asina. Dikon? Pasobra e hende simplemente no ta komprendé ku ta simplemente Dios ta purba nan yega ta dje via di e mehor kanal ku Dios por haña. To mira aki, bèrdat e señora ku no tabata konosé Hesus i rumannan, e mester a komprendé ku konosé Hesus ta biba pa semper. Amèn. Versíkulo diestres, dieskuater. I Hesus a kontestá i a bis'é, Ken ku bebe di e awa aki lo bolbe haña set, Ma ken ku bebe di e awa ku ami lo dun'é, lo no haña set nunka, ma e awa ku ami lo dun'é lo bira den dje Aleluya. un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Amen! Amen, rumannan. Hesus di, Ken ku bebe di e awa ordinario aki ta bolbe haña set, pero ken ku bebe di e awa ku ami dun'é no ta haña set nunka mas, rumannan. Bo ripará ruman bo ta un be fiesta djasabra, djadumingu, djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabierne, djasabado tin gana di trobe. Ke men ku den fiesta bo no ta haña koko bo ta buska. Ruman ami ta bai doi fiesta. Mi ke men tin bia bo ta bai asta djarason gasta tur bo sèn pidi mama fia mi sèn bo hasi debe. Ruman e koko mi ta buska mi no ta hañando. Tin bia mi ta bai fiesta ruman paga bintisinku el mi bali entera nochi rumannan. Toca la de cobi un abuso, nos pa dilanti banda tin nos ta bali no. Bo bisa bon bali paso paga mi sigur no ta bali como man. Ta fer mucho mira bo ta bina ta Fer na mira bo ta bina. Un abuso man. Pero bo tin ku bira bai nechi paso man. Ruman tin miaha bo tin un kano distansha ke nan ta sinta e banda no bo ta bin smak bo sa ku tin un gai mata bini otro ora mi ta un kano na kaminda bek tin miaha mi ke dirti drenta terena mi ta un kano tur e kaminda bai bek ruman tur hende mira kila ninga mi ma e siguiente siman e siguiente dia mi ta e trobe mi ta sinberguensa ruman. E ko ta ten bo no. Bo ke sa ruman ten e ko ta ta te ora maña Jesus gloria na su nomber. Mi ora maña Jesus nunca maña fiesta y ni sikiera sinti necesidad pasobra maña e awa extraordinario ruman. Ta yaga un ko ruman ku nunca mi por kue nunca ruman mi ta ta drumi na fiesta imagina bo. Bai fiesta dia sabado lanta bai djadomingo mainta ruman banda bou no ban serio tu sen. Por cierto, bo conoce mi casa den fiesta? Bon, a lo mehor bo saca algo bon, no? Pero ruman, bo ta sigui yag pasobra segun bo ta idea cu ta, ta einan e ta. Ruman, e no ta niun caminda. E cos cu nos falta, Jesus tine. Bo ta sigui busca te bo ta muri y bo ta muri infeliz. Dios ta crea nos cu falta algo. E cosa cu bo falta e yama Jesus. Mi ruman, e awa simplemente ta placernan, placer mundano. Manera mi a bisa bo, kere i konfia den hende, decepcion, materialismo, inmoralidad, insatisfaccion, engaño, bashi. Rumannan, constantemente hende ta gasta tur placa pa nan por haña un tiki, ruman, di loke nan ta pensa cu ta e awa. Ruman, ora bo haña e awa e no ta satisface bo. Ta e awa ordinario esey. E no por haci nada pa bo. Ta haña cuanto cu bo ke, bo tin cu bin busca mas. Pasobra e no ta hasi nada nada den bo bida. Bo sa manera drogadictonan? Mi ke bo mira nan pasa di piano. Droga nan ta buska. Ruman e ta tuma e droga i hasi a kaba. Ban serio ambo. Asina ku e ta pone a kaba no tin nada mas e ta buska un atrobe. Apresiado ruman hoben ku ta skucha Dios por minta e muher aki no a kansa ta insisti el a keda insisti pero Hesus a mira desesperashon. Jesus di, Mi ta sinta ward'é, tin ku bin pa mi dun'é e mester loke ke ta buska, pasobra e ta buskando e awa Ma esun ku bebe e awa ku mi dun'é lo bira un fuente di bida eterno. Amèn! Mi ruman, komprondé Hesus awe meinta. Hesus no ta bin kita nada fe bo. Hesus ta bin ofresé bo loke bo falta. Bo ta ei ku mi? E loke bo falta tin bo desesperá. E loke bo falta tin bia ta pone kuasi di pensa bo ta pensa. Tin bia bo tin mal beis ku bo no sa tanda dikon. Dikon bo simplemente bo ta buskando algu bo boña, bo no sa noñ'é. Tin bia ora bo yega sigui na kue. Ku otro palabra ruman, ta un bida frustrante. Alòk tin bia bo ta fada hisa di ken ku ta bo ta hisa dikon? Ya nan asun ta hisa esaki. No! Bin serka Hesus, amen. Hesus ta duna bo eksaktamente loke bo tin mester i loke bo ta buska. Mi ruman, Hesus konosé bo midí, konosé bo koló, e sa bo tamaño, tur kos. E hende hopi bia no ta bin serka Hesus, anto e ta keda purba, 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 te e ta muri purbando, ruman, sin haña e kos ku e por haña simplemente dor di bin serka Hesus. Kerido ruman, e muher aki a purba ku e awa aki, e awa aki no a sirbia di nada. Versíkulo diesinku. E muhé a bis'é, Señor, duna mi e awa aki, pa mi no haña set i pa mi no tin mester di bin te akinan pa saka awa. Mi rumannan, e muher aki, el a mal kompr, anke el a pidi Hesus e awa, pero el a mal komprondé awa, el a, el a kompara e awanan ku otro. Ku otro palabra, e no a realisá e diferensha. El a pensa ku e awa ku Hesus dun'é, e tin ku bin pos bèk. Hesus kere yuda komprendé, No, no, mi shon, bo tin bin pos bisa kabes, bo ta kushiná kuné, bo ta baña kuné. Esun ku mi duna bo, no, ta pa bo biba. Pa bo biba pa semper. Amèn. Tin un diferensha, rumannan. Anto sa Jesus kerido te comprende mi no no para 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 se Jesus ben bin pos ke men meskon Nicodemo ta Nicodemo di ku Jesus ah mi tu bai nase bai den barriga di mi mama Jesus di mi ta papia di nasemento ku mi ta papia di un otro nasemento Nicodemo un ku bo tin ku hasi pa medio di awa i spiritu ke men den tur tin ku e muher aki men ko Jesus bai na mi awa aki ya mi ta bin bek no Jesus tabata referi na e awa di bida. Lo bo tin ku bai pos bai saka awa, pasobra bo tin mester dje. Pero e manera ku bo ta bai pos awor, rumannan, e e e alegria ku bo tin, mira ku e manera ku hende mira bo kana, pasobra nan sa bo ban serio, tin un kambio, amen. Ora bo ta gasta aki, ruman, ora bo haña awa no ta bo ta bo ta kuminsa bo ta yega trabou, un dia, un dia, un dia tur kos bo, rumannan, ta ke a pasa asei? No, el a nase di nobo. Ah, ta asina nase di nobo ta? Asina e ta. Bo ta ei ku mi, rumannan? Si realmente bo ta komprondé nasementu di nobo i bo ta kere den dje, ruman, ora bo nase di nobo tin un diferensha total. Total, total. Hende mes no ta komprondé. Nan sa, nan sa, tin bia nan sa sa miedu di puntra bo, ta ke a pasa bo? Ora nan puntra bo, esnan maña e awa di bida. Maña e awa bibu serka Kristu Hesus. Amen. No hasi manera e hòmber, e hòmber ku ku ta kana den un hanchi smal. Atracador na drumi ward'é, oi la lo ruman a kita su maletin, batié, golpié, la cay abao rumannan, nan a core bay un di nan no pero el a mira nos cara, ba nos ta maté. Bueno nan a bira bin bay saca pistol, mi ruman den fraccion di secondo unico cu nan por a haci ta bisa Señor salba mi, ruman badam badam su cabel a bay flauw rumannan, bay flauw, ladronnan cu lim bay, nan a mira sanger nan a core bay. Pero ora nan a bin bay, su nan a keda muri e si sa awor a bin bay. Nan a lanta sigui man tantu hende rond dje, nan a lansa lus blou ta drai, tantu hende e ta bibu, wow! E reportero a bin, meneer, ta como por a skapa? Como ta bala como por a skapa? Ya, ami ta sa ku mi kabes ta asina duru ku por wanta un bala. Ruman, ta su kabes ta duru rumannan, un ta Dios a pone su man, e siguiente bia Dios a bisa, laga mi wak ku bo kabes ta duru bèrdè, pasobra, ban serio? Ruman, ora bo haña e oportunidat di ta e persona nobo, diferente, glorifiká Hesus! Te hasié, un ta abo. Do Señor ki ruman, roka el a komprondé awa malu, pero Hesus a sigui kuné tòg. Hesus a sigui den trámite, versíkulo dieseis, Hesus a sigui kuné tòg, Hesus ke hib'é kaminda ke tin ku yega. Hesus a bis'é, Bai, yama bo esposo i bini aki. Mi rumannan, Hesus a bisa e señora aki, Bai yama bo esposo i bin. E a bisa Hesus, Señor, mi no tin esposo. Hesus kuné, Bo a papia bèrdat. E señora aki su problema ta ta ku su kara ta alá, ku tur ora ta tristu, ku tur ora ta manera fadá, e no tin gana di biba mas. Tur e problema ta ku e señora aki no por haña e hòmber òf e persona hòmber ku e ta buskando den su bida. Ruman, bo ta imaginá bo tin bia un hende muhé ku e ta frustrá? Hesus ta papiando ku hende awe minta. Frustrá pasó e no por haña un hende hòmber. Wèl, laga mi bisa bo ruman, niun hende hòmber no por hasi bo felis. Bo ta ei ku mi? Solamente Dios por hasi bo felis. Anto si bo no ta kere kuminsá purba number un, number dos, bo ta mira te no ta yega. Mi ruman, bo ta kuminsá e kos sin Dios, e ta kaba ku un bèk ra. Te dia nos komprendé, ruman, ku loke nos falta den nos bida ta e awa di bida. Nos falta Kristu Hesus, ruman. Anto Hesus a bis'é ora ei. Wak Hesus a bis'é ora ei. Su si de komprendé, rumannan. E muher aki ta tin, rumannan, den su bida awanan ku tabata stanká. Hesus a bis'é su bida real. Hesus a tòch un piká ku e tabata tin, rumannan, ta praktikando. Hesus a tòch, rumannan, un nesesidat ku e señora aki ta tin di komprendeshon. Stei malgastá bo bida ku e nòmber, so un te sei te loke bo falta. Loke bo falta ta Hesus. Lo por ta hende muhe tambe bo ta keda cambia na manera ta cama paña cambia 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 kier sa cu ta ora awo si mi ta paña awo esa ey awo esun si awo aki mira esaki my Dios mira aki mira esaki ta mane angel ora bo mira mi ta gana di come mi ta gana di come tanto co despues nan topa bo e palo sinta ma cabe abao ke a pasa bo e muhe no Ma bo kua e angel? Ka angel angel demonio ta tantu Ke men e mesun boka ruman pa tropa ruman ta hende ta Jesus. Hobennan ku ta skucha wan koken ta hende ta Jesus. Bo ta haña esun miyon den iglesia of eyfo mi ta bisa bo si no Jesus no kompaña bo e ta pasa bo un fèsbòl. Kisas abo ta bon pero te te problema bo a ripará? Bo bai trae su bunitesa lubida ku paden ta biba un otro bunitesa rumannan. Ku bo bo mira! Bo sa ken so ta mira e ta Dios. Esaki ta dushi, inke por di bisa, Señor, mand'é no. E por ta sundi mas maos, pero ta pa mi e ta. So tin biernes atras di e Barbie nan ke borbo nan ta kinan bisa esei? Ruman, desapunto. Desapunto. Mas bunito hende muhé ta no, mas fácil p'e kai. Pasobra su orguyo mi ta mat'é. Mas bunito e nomber ta, mas dificil rumannan p'e humia su mes keda cu un persona. Usted sa ke ta bunito. Bij wijze van spreken. Anke e nomber ta bunito, e nomber ta trado. Pero awendia cu a cambia. Awendia ta nan, di mas cu yama nan ni homber cu muher, tin cu yama nan gender. Pasobra bo ta homber pafó, muher paden. Ban serio. Einan nos yega awor aki. Na Canada nan a pasa un ley cu bo ni mas cu yama, meneer na scol ni mas cu yama cabayero cu damas mas. Gender. Pasobra bo no sa ken e ta. Bo ta muhé, pero ta homber ta pader. Rumannan, un mundu no ku ta bisa bo, si bo no haña Hesus, bo ta kohe awa. Un ta bai sobra muchu kos, dice aki, wak bo ta bai mira. Hesus ta papia ku bo wak, pasobra dice aki, ruman, ta dura hopi. E mundu aki ta sinti, ta bira asina frustrá, ku laga mi bisa bo ta solamente esnan ku Hesus por logra haña ainda loke nan ta deseá. Dikon? Pasobra nan ta bai serka Hesus, pidi Hesus, anto Hesus sa den e multitut di kua ta sirbi. Amen. Pero e hende ta keda faya. Hobennan, ojalá bosan por komprendé Hesus. I mañana nochi Hesus kaba splika bosan. Ke mehor riba bo komprendé tur previsiá, ruman. Ta tin previsio, odio, deseo di venga. E señor aki ta ta malu, e ta ta den un atmosfera malu. Anto e señor aki ta tin mester, mester di e awa di bida. Mi rumannan, Hesus a dje komo den mishon, Mi ke duna bo e awa. Bai, bo kabe pidi mi awa. Mi ke duna bo e awa, pero e awa no ta bai huntu ku piká. Si bo ke piká, perdon, si bo ke awa, bo tin ku eliminá di bo pikánan. Si bo skohe pa keda ku bo pikánan, ta simplemente bo ta bisa mi no duna bo e awa. Boso nan ta bai huntu, amen? Mi hermano, mi no ta pone gasolin ku kandela huntu. Dikon? Pasobra nos sa ke ta forma eksploshon. Tur hermano, piká ku e awa di bida no ta bai huntu. Ni mas kiko no hasi, nos hasi, e no ta bai. Anto Hesus ku Nero, bo tin ku skohe entre bo piká i bo tin ku simplemente skohe entre e awa di bida. Mi hermano, e Señor a guia den un dilema awor. Versíkulo diesshete, diesocho. Bo mira fe unda ta bin. E muhé a kontestá i a bisa, Mi no tin esposo. Hesus a bis'é, Bo a bisa bon, Mi no tin esposo. Pasobra bo tabatin sinku esposo, i esun ku bo tin awor akí no ta bo esposo. Den esaki bo a papia bèrdat. Mi no tin esposo. Hesus a, el a bisa Hesus e bèrdat. Mi ruman, e señor aki a purba ku seisen de hòmber, ainda e ta infelis. Ke men por tin nòmber ta bo problema, shon. Haló! To, ki ora bo ta bin bebe? Ora bo yega trinta o kuarenta? Anto tiene no ta ku e brek, nan disapia, ta gewoon ta sigui pone bou, ate ku un otro trobe. Fe bo stan kuenta, ta di meta. Ate ku un otro trobe. Bo stan toka sa redu yu. Ate bira ripará bo sishon. Herstel tòg. Bo ta mira esaki no a bai seka Dios, purba e ta purba. Ruman, lo bo keda purba te ora Hesus bin pasobra bo no ta hañ'é. Bo no ta hañ'é. Kaminda si bo binse ku Hesus ta esun biai e ta pone bo dilanti, amen. So te a krea bo, anto te a kree. E sa eksaktamente ku bo santa fe de otro. Ma esei bon ke konfia Hesus kuné. Bo mes ke sigui purba, sigui purba. Pero Señor, Hesus a warda e señor aki pa e ofresé solushon. Ta take it or leave it. Susi ku ne, Bèrdat, pasobra bo ta tin sinku, anto esun ku bo tin awor ta numero seis. Tampoko un te, anto shon, ta bo desishon awor. Sea bo ta laga ami guia bo, òf bo ta sigui frustra wou yega bo sinkuenta nai, anto kisas bo ta muri tambe. Yen malesa ku enfermidat, bira manera sperta i no hende sa bo mba tampoko. Rumannan, Dios ta papia ku nos hopi minta. Hóbennan, skucha loke Dios ta bisando bo. E no ta bai forsa bo, e no ta bai obliga bo, pero Dios ta bisa bo algu ku tin sentido. Te mesun hende ku ta bisa bo, No, mi stima bo! Te mete saka pistol tira bo mata. Sa ku chu inka bo. E mete pone bo den kaba e mete ku otro hende muhé afó of otro hende hòmber. E mesun persona ka bisa mi stima masha hopi mes. Tur ruman nunka mi nos tin ku realisá ku un ta hende ta bai kambia nos bida sino Dios ta kambi'el. Amen. E ora bo haña Dios ta un mi seis un ta bon esun ku bo pidi Dios ei perdon ora bo pidi Dios esei e ta bin e ta duna bo ruman. Awor por tantu esun ku bo bir'é 90 60 40 ruman por ta ta flat ra. Te bo ta bou. Pero por lo menos ta fiel. Fiel, ki bo ta preferá? E Barbie ku ta kòrta bo orea ku bo bon por traha. Bo ta na trabou, bo ta, ki bo ta hasiendo hoy? No, na kas mi ta traha. Ken ta fora? No hende, yu ta ki pasa bon anto. Ki bida bo tin, rumannan? Òf bo ta preferá esun rumannan ku ora bo pone einan, mira einan ta pasa djaya, pasa djei, pasobra bo ta bai bien ei. Kua bo ta preferá? Pens'é, ruman. Pens'é, pasobra tin bia nos mes tin ke nos kurba den problema, anto nos ke pidi Dios saka nos. Dikon bo ta pidi Dios hinka bo den un bon relashon? Dikon bo ta miedu bo tin? No, no, Dios ta kapas di na mon ku mi ke, ruman. Esun ku Dios no ta pas, lego bai bon, e ta, e ta fit. Ta esun ku ta stima bo sigur sigur. Esun ku ta trata bo manera reina, manera prens. Pero bon kere, bo ke esun ku ta trata bo manera esklavo. Esei bo ke. Ku tur dia bo ta bel puntra, ah, e ta na, e ta na mama? Mama, el a bini nan? No. Ey, bo mama e ta na bo kas? No. Ki noti bo tin? Kuantu dia bo por ke soport'é ku ei? No ba sali. Punda, gaña bo ta gaña, bo ta na bo. Kiko noti bo tin, ruman? Bai seka Jesus no. E señora kila sigui purba te lega final pasobra wak si Jesus no a bin yud'é, e señora kila kaba na nada. Lera keda kambia na esun ku ta tin tampo number seis tampoko no ta di dje. Hallo, prepara pa bai number shete. Shon, unda bo ta para anto? Ora bo bira plastic? Ke mi apresia rumannan, Jesus ke pa nos komprondé ku wak bo no tin mester maltratá bo bida, ultra bo bida, pa bo bisa Dios ta kastigá bo. Ruman, kastigu ta ei pone kaba. Loke Dios ke hasi desviá nos fo'i dje. Amèn. Mi ruman, e señor a bai riba otro un tereno awor. Ban kaba. El a bai riba otro un tereno. Mambo, hende. E muhé a bis'é, Señor, mi ta ripará ku bo ta un profeta. Ha, serio. Nos tatanan tabata adorá riba e seru aki i boso ta bisa ku ta na Yerúsalèm e lugá ta kaminda hende mester adorá. Mi ruman, e señor aki, Hesus, a dal nèt riba e klabo, bam! Mi bida, el, kon bo ke sa mi bida? Bon, e ta sa ken Hesus ta. Pero Señor, mi ta mira ku bo ta un profeta. Rumannan, ban serio, Hesus ta forma doi profetanan. Tur profeta ta Hesus a forma nan. Pero ainda papiando ku Hesus, ku tur loke Hesus a bis'é, shon no ta komprendé ku ta Dios ta papiando ku mi, ta Dios ta ofresé mi un solushon, ta Dios ta splikando mi eksaktamente ken mi ta i kiko lo mi ta si mi no asept'é el. Ainda ta, bo parse un profeta. Ban ser humano, profeta bo papia manera Hesus a papia. E puntra bo, e di ku bo por papia bèrdat. Kon e profeta aki por sa ku bo tin seis nòmber? Konta esun ku bo tin tampoko no ta. Ban serio rumannan. Pero ora Dios pone nos sinta ke splika bo ku ruman tu kisas e no sinta banda bo no ta tende loke Dios a bisa bo. Abo si a tende. I bo sa ku ta Dios ta papiando ku mi. Bo sa, rumannan, no sa, so dia di mi mi tambe ta sa. Bon a mi wega pero finalmente mi ta sa. Pero mi sa ku bo tambe sa, amen. Mira, Dios no papia por nada, ruman. Dios no papia pasobra e ke salba nos. Dios no papia pasobra e stima bo. Dios ke papia al menos ke yuda bo. Ne muher aki, si Jesus ke yuda ku kompreshon, loke mi ta ofrese bo aki ta loke bo tin mester. Un ta opshon, bo mester dje, si no mi ta garantisa bo no ta bai dura hopi. Un dje hombernan ei, sea nan lo pega bo ku un malesa mortal òf lo bo muri. Un bo, komo ku otro palabra, bo no ta bai logr'é. Ta solushon Hesus ofresé señor aki, sinta ward'é, manera Dios a sinta warda, sinta warda bo bin bin tuma solushon pa bo bida. Amen. Mira, no ta muchu sabí pa bo kere sinti un miedu, pasobra bida no ta dre rond dje ku nan e fashion, ruman, e kon e ta simplemente engaño nan ta, keshi nan ta riba rato faldu, rumannan. Porque na Merca e escala di, di suicidio a subi alarmantemente, ruman. Dikon? Pasobra nan por comprende dikon tantu hende ta matando nan kurpa asina. Ruman, dje motibu nan ta ku hende ta pensa. ku nan ta popular, ku nan ta pensa ku nan ta bon reuní ku hende. Dikon? Ora bo wak, bo sa kuantu fans mi tin? Mira aki, awor mi a yega 2000. 2000 fans di hende ke mira nunka, en konosé nan, sa ki tipo di monster nan ta, nada den sa. Fans, fans, fans. E hende ora realisá rumannan ku ta e ta den kas pero e solitario, e ta sali mata su kurpa. Dikon boso? El a kere ke e ta tin hende, ma ta logra te so. Ripará no, bo ta bon ku esnan leu, anto bo ta leu for di esnan seka. Ta un engaño mortal, rumannan. Ta e forma di enemigu. Ta konfia ku obranan ta bin maña nochi bin skucha Hesus. Por por lo menos pa nan por skapa. Al esnan ku kento. El a bai riba un tereno ku pa e ta nan ta fuerte. Ah no, samaritanonan ta adorá mion ku hudiu. El a bin riba e tereno ku Hesus. E por a gana den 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 su bida privá, pasobra Hesus tabata sabi. Ora el a kambia dal riba e tereno ku nos ta pensa ku nos ta mion. E di ku Hesus, Wak riba e sera ku nos ta adorá. Bueno, mas Hesus ke ban sero, Señora. Pero si nos para ketu wak adorashon, no nan ta reverensia i rèspèt. I akinan, ku hopi honor na un ser konsiderando e komo divino. Reverensia honra Dios ku e kulto religioso ku e ta meresé. Esei ta reverensia òf adorashon. Stima algu òf un persona di un forma ekstremo, e koi ta adorashon, rumannan. Hasi orashon ta pa un forma, ta un forma di adorá. Rumannan, ki Dios ta bisa nos ominda? Rumannan, adorashon no ta duna homenahe, duna atenshon, duna lo mehor di bo na algu òf na un hende. Bo sa kuantu bia no e e e asuntu aki, e telefòn aki ta bira nos adorashon, rumannan? Wak tin hende ta adorá e kòki, rumannan. Ani ora e bateria banan ta duna un chèns, nan tin kere ku rende ke nan oria, ruman. Super peligroso, ruman. Pasobra ora e ta charge, ruman, nan ta bisa bo no pone keda leu fe dje ora e ta charge. Pero man e hende ta asina wak bin por. Tin e ta bai baño ruman, den baño ke man pafó ta baña ruman. Pan! No! Ma tene un hende ki di e kòk ai den pòchi mester, hallo! Ni nan tampoko. Mi ruman tin e ta drumi ke kòk e no drumi, bravo el a kai den. Ma hende promé kos a lanta. Mi ruman, esei ta adorashon. Esei ta adorashon, ruman. O Dios no por par'é mas, pero Dios por spiatá bo si, amèn. E no por par'é mas, ruman, e kòke bira un un kos kontaminante, ruman. Pasobra e hende no ke komprondé Dios. Mi ruman, e telefòn abo tin ku usa, e no por usa bo. Bo tin ku domin'é, no tin mas ki dominá bo. Ruman, lógicamente bo mester por comprende cu Dios ta trata na yuda esnan cu ke wordo yuda. Pasobra finalmente mayoria no ta bay kere, ruman, nan ta bay acepta mes. Pero ruman, bienaventura esnan cu ta scucha, amen. Scucha, no, bienaventura esnan cu tin orea y tende loke Spiritu Santo ta papiando. Mi ruman, e señor aki, Jesus a ward'é pasobra e kier a yud'é. E señor aki a bay riba un tereno, ruman, cu e no conoce. Anto Jesus a bis'é, Versíkulo 21 i 22. Hesus a bis'é, Muhé, keré mi, e ora lo yega ku ni riba e seru aki ni na Yerusalèm boso lo no adorá e Tata. Boso ta adorá loke boso no konosé. Nos ta adorá loke nos konosé, pasobra salbashon ta bin for di e hudiunan. Fe unda salbashon ta bin, rumannan? Dikon? Mi rumannan, ta e hudiu ta e pueblo ku Dios a apartá. El a duna nan e lei, el a duna nan e sabat, el a duna nan Hesus, el a duna nan tur kos. Ta fe hudiu nos ta siñando. Ku bo a habri Beibel, bo ta siñando fe hudiu. Ke òf no ke? Bo ta ei ku mi? Tur ke skibí den Beibel, rumannan, ku eksepshon di algun, ta hudiu. Hudiu su base esaki ta. Ke men si mi ta imitá Hesus, gusta o no gusta, mi ta imitando un hudiu. Si mi ke papia manera Hesus ta manera hudiu mi ta papiando. Si mi ke adorá manera Hesus ta manera hudiu mi ta hasiendo, rumannan. Amen. Ke mi hasiendo mes ta un hecho mas. Ku nan bini ku e baria ku e fremesa mi bisa, wak rumannan, finalmente bo tambe ta adorá hudiu. Si bo ta konosé Hesus ta eso, bo tambe ta hasi. Kelmente no laga nos bira un diskushon. Tu ruman Hesus a bisa, E momento lo yega ku Dios lo bai buska e berdadero adoradornan. Kon e ta buska nan? Esnan ku ta adorá den spiritu i den e bèrdat, ruman. Ruman, e koe mester kla pa nos, pasobra tin hopi hende ta pensa ku Dios lo aseptá nan adorashon, pasobra nan a skohe e forma ei, e dia ei, e manera ei pa adorá. Rumannan, Dios a diseñá, El a delineá e forma ku E komo Dios ke wòrdu adorá. Amèn. Versíkulo 23 i 24 ban kaba. Ma e ora lo yega i ta awor, ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i bèrdat. Amèn. Pasobra ta hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Dios ta spiritu i esnan ku ta ador'é mester adorá den spiritu i bèrdat. Mi rumannan, ken Dios ta buskando? E hendenan ku ta dispuesto pa ador'é den spiritu i den e bèrdat. Ruman, Dios ta bes ta forsando no hende. Dios ta bes dunando oportunidat na tur hende. E hende ku ke adorá Dios na su manera, ta kuné Dios ta dil. Amèn. E hendenan ku ke sigui adorá nan manera, Dios no tin problema kuné. Al final ta kòk te meta na bo bida. Pero e hendenan ku Dios ta buskando, ta esnan ku ta dispuesto pa ador'é den spiritu i den e bèrdat. Ruman, tur loke Dios ke siña nos durante e dianan aki di di e krusada aki aki riba, awe minta ta pa nos por yega na e konsiensia di por komprendé ku Dios no por hasi nada pa bo si bo no ta dispuesto pa ador'El den spiritu i den e bèrdat. Mi ruman, e señor aki a komprendé ku loke ku e tabata buska, el a hañ'el e sega Hesus. El a pèrdè rumannan den e prewisio, el a pèrdè den su bida ku Hesus personal i el a pèrdè riba e tereno religioso. A no sobre nada mas di atmití ku e hòmber aki ta Dios. Ora e señor a komprendé ku e besá ke e señor a hasi, rumannan, e señor aki a disidí e ora ei di bisa, Versíkulo 26, sí, pa nos E kaba. muhé a bis'é, Mi sa ku e Mesías ta bin, Hòmber. esun ku ta wòrdu yamá Kristu. Amèn. Ora esun ei bin, e lo deklará nos tur kos. Ki Hesus a bis'é? Hesus a bis'é, Ami ku ta papia ku bo, t'e. Ruman, por eso ta bibiendo ku tur loke Dios a bisa bo, ainda bo ta pensa ku otro un Cristo tin ku bin pa salba bo? Ainda bo ta pensa, no tin un manera Dios ke salba mi, di otro un kaminda? Mi ruman, e señora ke a pensa esei te na final, ainda e señora ta riba su punto. Pero e minta Hesus ta ofresiendo bo awa di bida. Bo ta, bo ta dispuesto, bo ta dispuesto pa bin tuma e awa di bida aki? Pero ami minta Jesus a trese bo akinan, pasobra Jesus ke ofrese bo e kos ku bo ta buska. Ami n sa ta kiko, pero Dios si sa, i ta p'esei bo ta aki na awe minta. Loke mi por hasi pa bo minta ta orashon, pero abo sa ki bo ta buskando i bo no por ninga. Pasobra bo sa ku bo ta buskando. Pero en bes di bo sigui gasta bo bida, Dios ke ofresé bo manera e muher e awa di bida. Konosé Dios ta biba pa semper. I awe minta Dios ke ofresé bo bida eterno. Bo ke bin dilanti pa nos resa pa Dios realmente por no solamente duna nos loke nos tin mester, pero seya nos pa nos biba pa semper. Si bo ta e persona entre nos feminta, mi ke invita bo bin dilanti. Bin sin miedu, pasobra bo sa ki bo ta buskando. Dios konosé bo, el a sinta warda bo. El a papia ku bo, awor e ta invita bo, bin tuma e awa di bida, bin tuma Hesus, bin tuma loke bo falta. Nun hende no por bini pa bo, pasobra e nesesidat ta di bo. Bo ke bin manera bo ta? Bin manera bo ta, pasobra awor ki nun hende por hasié pa bo. Abo mes tin ku bin. Dios ke hasi milagro den bo. E ke drenta den bo kas. Funshoná bo, ruman. Drenta den mi bida, cambia tur mi structura. Rumannan, Sana tur Kal bini mi sete di banda, di banda mi aki. heridanan. Nos stay, Siñami di i bo Mike ta marami, semper pone. santidad. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Haz un milager den mi. Ta asina difísil ta pa laka loke ta kaba bin aseptá loke ta eterno. Asina difísil hende ta, asina difísil rumannan ta pa nos tuma e desishon ei. Bo sa ki kos ku bo tin tene ei, kon ke ta e ta kaba. Bo pensa Dios ke ofresé bo e meinta algu ku no ta kaba. Dun'é un chèns di drenta den bo bida, dun'é un chèns di drenta den bo kas. I lo bo ripará, i lo bo tin ku hinka bo rudia bisa, Señor, dikon m'a tarda? Dikon m'a tarda ora bo ta un Dios asina bon, asina poderoso? Sinti falta di nos hubentut. Hóbennan, enfoke ta riba bosnan. Bin buska e protekshon di Hesus. Bosnan ta e target ta mas fásil pa enemigu boso. Bo falta informashon. Bo ta inosente. Bin serka Hesus pa e protehá bo, hóben. Eifó ta engaño tin. I bo sa, wak esnan ku ta bai bo dilanti, un pa un, e enemigu ta eliminá nan. Hóben, bin serka Hesus. E mundu ifó ta bai kaba, stòp di tene na dje. Reina, ami bo kompro di fet'é mi ta tene krusada. Dikon ora yega na e momento aki? Dikon ora yega na e momento aki e hende no ta bin serka Dios? Dikon? Kiko ta hasi ku hende ta teme Dios? Si bo ta bibu pa motibu ku tin un Dios. Bo ta landa rosea pasobra Dios a permití esei. Dikon hende tin miedu di aserká Dios? Kerido ruman, kerido hoben, mi ke hasi orashon pa bo. Mi no tin hopi minüt mas, pero por lo ménos mi ke resa pa bo. Dios ke hasi milagro den bo bida. Te personanan ki so ke e awa di bida be minta. Amo wak mi ta di iglesia bin. Pasobra mi ta flopa kere ku tene aki so ke e awa di bida be minta. Pasobra pastor ami ta kla kaba, mi tene kaba. Ah si? Bo tin sigur? Pero pakico Dios ta haciendo un yamada anto? Paskico Dios ta haciendo un yamada ora bo ta sigur di algo practicamente yamao bin tuma? Herman, bo sa ku bo tin situashon den bo bida ku bo tin mester di Dios, dikon bo ta keda leu? Adam ku Eva a keda leu for di Dios pasobra nan ta tin un sirkunstansia, nan mes a kreyé. E úniko motibu ku nan no kier a bin serka Dios. Drenta den mi bida, cambia tur mi structura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidad, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor, haci un milager den mi. Eterno Dios, Tata Santu, nos no tin palabra awe minta pa gradisí Bo, Señor. Realmente, Señor, Bo ta un bon Dios. Señor, mira kon Bo a sinta warda nos bin iglesia awe mainta pa ofresé nos Bo awa di bida, Señor. Si solamente nos por comprende, Señor, cuanto bia, con Bo ta sigui insisti pa Bo salba e hende, Señor, cu ta condena na morto eterno. Si solamente nos por comprende, Señor, cu nos solucion ta djaki banda y no djaya banda, Señor. Nos solucion ta cerca Jesus y no leu for di dje, Señor. Jesus, awe meinta nos ke gradisi Bo. Nos atraves di e señora den Bijbel aki Bo a mustra nos ki tipo di persona Bo ta. Kiko Bo ta kapas pa hasi pa duna e hende oportunidat di por ta felis aktualmente i felis ora Bo bini, Jesus. Tata bendiciona cada persona cu a lanta riba nan pia y bin dilanti pasobra nan a reconoce bo bos, Señor. Nan a reconoce cu ta e hende mi tin mester den mi bida, e Dios ey mi tin mester den mi bida, e Salbador ey mi ke pa cana cu mi, e Redentor ey mi ke pa paga e prijs. Ku mi pikánan debe. O Eterno Hesus, Señor, apesar di tur kos, ta bai tin personanan ku lo rekonosé ku bo no a muri por nada, Hesus. Tene miserikòrdia di nos, Señor, i yuda esnan ku ainda no a komprondé manera e señora, Señor. El a keda para te ora tur su argumentonan a kaba. Finalmente, Señor, El a rekonosé ku for di el a kuminsá papia, e tabata papia ku e kaminda, e bèrdat i e bida. O Eterno Dios, laga ku nos por bai awor, Señor, manera e muher, bai konta e bario, bai konta nos koleganan na trabou, bai konta nos bisiñanan ku nos a topa Kristu Hesus, ku a duna nos awa bibu i awor nos tin speransa di bida eterno. O Eterno Dios tene nos fiel. Nos sa ku enemigu no ta kontentu. E ta pará na porta di iglesia wardando nos kaba pa ofresé nos e mes un piká di semper ku nunka nos no por a laga, e mes un awa ordinario, e mes un problemanan pa nos ninga i benta bou loke abo a ofresé nos awe, Señor, ku ta awa bibu, Señor. O Eterno Dios, si nunka nos no por bisa diabel no, duna nos e forsa awe. Duna nos e kurashi. Pone e palabranan den nos boka. Pone pensamentu den nos mente i siña nos bis'é no. Ta basta ho. Nunka bo hasi nada pa nos i nunka lo bo no hasi. Bai for di mi, pasobra mi no ta atendé ku bo mas. Señor duna nos e kurashi for di e persona mas yòn te na e persona mas edat avansá, Señor. Laga e sa ku e krusada aki a trese derota den su kampo, Señor. Pasobra Hesus a logra hiba hopi hende hasi nan vensedor i na viktoria eterno. Danki pa skucha nos obiminta. Danki pa tabata ku nos, Señor. Hiba nos kas awor. Laga nos por sali ku nos kara den laira, paso awor nos sa unda tin awa di bida i nos sa ken ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Bisa e persona ku bo tin su man tene òf ban di boi.